Salut tout le monde, on se retrouve aujourd'hui pour un maquillage de soirée. Qui dit look de soirée glamour dit teint zéro défaut. Alors c'est parti avec le fond de teint ultra couvrant. Je le dépose et le travaille d'abord au doigt pour chauffer un petit peu la texture et pour la faire fondre sur la peau. Je retravaille rapidement au Beauty Blender pour éviter les traces et le surplus de fond de teint. Je passe ensuite au touche éclat pour donner de la lumière au niveau de la zone centrale. Je vais l'estomper avec mon pinceau anti-cerne pour bien diffuser la matière. Je vais ajouter un petit peu d'anti-cerne parce que je suis quand même bien marquée au niveau du contour de l'œil. Pareil, je vais venir l'étaler avec mon pinceau anti-cerne. Ensuite, je passe aux sourcils, donc je vais retravailler un petit peu la forme et corriger les petites imperfections. Je vais les retravailler avec de la cire à sourcils pour corriger les défauts. Un petit coup de baume pour hydrater les lèvres. J'applique ensuite ma super base de fard à paupières. Je vais déposer quelques faux cils individuels. D'ailleurs, il me reste quelques morceaux de colle de la veille, mais c'est pas trop grave, on va camoufler tout ça. Je vous montre un peu plus en détail pour celles que ça intéresse. Je prends mon faux cil individuel à l'aide d'une pince à épiler et je vais déposer un petit peu de colle au niveau de la racine. Je pense qu'il ne faut pas trop abuser de la colle, justement. Je vais tout simplement venir le déposer à la racine de mes cils supérieurs. Pour bien positionner et fixer le faux cil, je vais m'aider de l'embout de ma pince à épiler qui est bien lisse et du coup qui ne va pas accrocher la colle. Justement, veillez à garder une pince bien propre tout au long de la pose des cils parce que sinon la colle va s'accumuler et vous allez rencontrer des difficultés pour poser les cils. Je vais surtout en déposer au niveau du coin externe de l'œil pour accentuer l'effet cat eyes. Tout va prendre forme par la suite. C'est parti pour le travail des yeux avec les fards de la palette The Balm de Balm Jovi. Je dépose d'abord Allegro sur la paupière mobile en dépassant légèrement au-dessus du pli de paupière. Je finis avec le pinceau estompeur fin The Balm, je passe un coup au ras de cils inférieur. Je redéfinis toujours la forme. Et là, je prends The Stroke, je trace une banane au-dessus du pli de paupière. Je vais estomper au maximum tout en creusant la paupière du coin externe jusqu'au coin interne de l'œil. C'est assez chargé, mais comme c'est un maquillage de soirée, on peut oser. Il faut vraiment bien prendre le temps d'estomper. C'est pour ça que je n'hésite pas à estomper avec un gros pinceau estompeur pour bien étaler la matière. Ensuite, je dépose un peu de fard Iron Maiden qui est une sorte d'or légèrement scintillant pour donner un petit coup de glamour. Donc je dépose au coin interne de l'œil. J'estompe l'ensemble pour avoir un effet homogène. Au doigt, je dépose Marie Luminizer tout au long de l'arcade sourcilière. L'idée est de travailler une forme cat eyes très étirée. Je vais directement tracer mon trait de liner avec le pinceau fin ultra précision pour que vous voyez un peu ce que ça donne. Le pinceau facilite vraiment le travail, il faut prendre son temps mais ça va tout seul. Je vais tout simplement le déposer au ras des cils supérieurs et puis après je vais travailler la taille de mon crochet pour donner un effet vraiment look de soirée, look très glamour. J'aurais pu m'arrêter avant, mais c'est vrai que j'aime bien quand le crochet est un petit peu plus épais.
Et je finis avec les petits détails pour plus de précision et un fini au top. Là, je vais camoufler un petit peu les traces de colle pour un rendu un peu plus clean. Donc, je vais tout simplement utiliser du gel liner crème noire pour camoufler tout ça. Je vais aussi commencer par déposer un petit peu de mascara pour voir un petit peu ce que ça donne. Je dépose aussi du crayon noir à l'intérieur de mes yeux pour accentuer et intensifier l'effet du maquillage. Je vais déposer un petit peu de poudre au visage pour matifier le teint. Je vais prendre la teinte claire de la palette Marc Jacobs que je vais déposer surtout au niveau de la zone centrale du visage. Je vais ensuite sculpter mon visage, mais cette fois-ci à l'aide du bronzer, donc mon blush en teinte terracotta, qui va un petit peu réchauffer le teint et en plus l'effet un petit peu terracotta qui tire un peu sur une nuance brique. Ça accorde très bien avec les bleus marines, les cappuccinos que j'ai utilisés au niveau des fards à paupières. Maintenant, on passe aux petits détails et vraiment, c'est ce qui fait la différence et c'est ce qui fait qu'on aura un beau résultat à la fin. Un petit coup d'Allegro au ras de cils inférieur. Un petit coup de fard à paupières The Stroke pour la finition du trait de liner. Une touche d'enlumineur au niveau de l'arcade sourcilière, mais cette fois-ci déposée au pinceau estompeur. Un petit coup de crayon noir au niveau de la muqueuse interne de l'œil. Une petite touche d'Iron Maiden au niveau du coin de l'œil pour le petit côté scintillant. Je vais ensuite redessiner mes lèvres avec le contour de lèvres Deborah. Donc c'est une sorte de rouge, enfin un rosé qui tire un peu sur le praline, qui est très joli. Ensuite, je vais déposer Climax d'Illamasqua, un rouge à lèvres très mat. Et enfin, une touche de gloss Blind Pink pour donner un petit peu de volume, un petit peu de matière et un petit peu côté glossy. Je réchauffe mes joues et rehausse les pommettes avec Frat Boy, le blush de la palette The Balm. Et là c'est bon, c'est terminé. Voilà pour ce petit look de soirée, de fête, un petit peu glamour, un petit peu chargé, mais bon, de temps en temps, why not? J'espère que ce tuto maquillage vous aura plu, j'espère qu'il va vous inspirer, qu'il va vous donner des idées pour vos prochains looks de soirée. Et je vous dis à très bientôt, des bisous, ciao ciao.